Lewis o gyda camera. Mae wen yn iawn chi, mam. Beth dros dro di hyn, nhw'n para bythefnos. Pam sy'n nhw'n chwarae hoci nhw fath e? Rhywbeth maen nhw'n ddallt. Sy'n gwenan, gwm syniad mwnci am reola rygbi. Yn hollol. Isio sialens, rhywbeth gwahanol medden nhw. A, tiwch chi hogia, fydden nhw eisiau bob dim o wahanol toc. Be ti'n feddwl? Eisiau bod ar y pwyllgor. Gofyn i dynion neu sandwiches. Dyna newid channels ar teli, gyd i weld. Os ti'n deud, Gwil. Mae rhaid i fi throi hi, ga. Na, fi na fyd. Neu gwartha cwdri portwyr ar SPCA. Mae nain di blingo un o plant. Ah, di si do, dechrau diwedd. Chi'n gorau gwarchod plant tra mae gwragad a chwarae rygbi. Ond ie, mae gynnyn nhw wragad a phlant. Lle ti a ni, eh? Yna, ti'n mynd ffit? Fyddai fel cwningan i chdi. Fyddi mwyn. Be? Yn byd. Reit, ffordd o'r pasio a twm lan. Tri tîm o beder. Biwch siap yn nhw. Tîm gynta. Hei, Gaynor. Sticiwch at be da chi'n wybod ora, dydy istar yng ngwyneb i. Pam di dy drwyn di fwy na dy bidlan di? Doniol iawn, ho ho. Ymlaen, jyst achos bod ti'n wario rygbi, sy'm eisiau bod yn feminist. Dyna ti'n ei alw fo? Beth yw e de? Os ti'n mynnu taflu dy bres o gwmpas, gin a tonic iddi hi, a peint o seidar i mi. Iesu Beryl, seidar? Sa'n well ti gymryd rhywbeth efo llai o siwgr na fo? Hei, sa ti'n colli rhyw ddwy stôn, sa ti'n stoncar. Dwi'm credu bo' chdi 'di deud hynna. Na fi. Y peth ydi, Gwil, tasa chdi'n colli tair stôn, sa chdi dal yn hyll, yn boring ac yn ddwl fel postyn. A tasa chdi'r dyn ola ar y ddaear, swn i'n dy sbaddu di. Ga un arall, plis. A jinsan arall hefyd. Mae rai yna ni'n gallu fforddio colli ambell gell fyny fama. A ti'n deud bod hi'n dod yn ôl fel oen bach. Hanner stone, Gwil. Dwy bloody stone. Blec i hwnna, a dwi'n meddwi. 275, please. Li, na ni fwy oherwydd y genod i wnaethon ni'n y dair gem ddwytha efo'r hogia. Na, Wendy? Swn i'n dibynnu jyst i neud yn barod, e? Oh, Jack, honestly. Peint arall, cariad. Tri, plis, mam. Pedwar, plis, mam. Mae o'n dal licio dod i weld syrcas, mae'n amlwg. Ti yw'r clown efe, Gwil? Dewch laen, ddech chi'n fod i newid crysa wan! Dyna ti sponsor nhw to wedyn. O, ddiawl. Jyst y peth i geg fudur, li. Nice one, Ben!